To viewers, last video te moi koa nishina, aji etu video bi moi kobole ase, the battle between Congress and PDA government, that is BJP alliance ase, tahan duijon la majot te ase. Aro independent candidate la, hoi, tai bi ase, hoile bi tai la eku bi eta, like, support bi dikhibo napare social media khan te. Aro every year independent ekta candidate tu khara hoi, hoile bi independent tu etia tak bi, like, ruling te aha tu moi dikhibo para nai. To Congress aro BJP duijon la rally bishi ja ase, aro news khan te bi, channel khan te bi sabo pari ase ki Congress la support te alag party khan bi ulai na aha ase, like RPP khan, Rising People Party, Sir Joel Naga president ase, tai la bi speech sabo pari ase moikhan. Tai bi koa tu sob right kotha koi ase, tai ekta kotha bi tai against tu koa nohoi, sob right kotha koa ase. To eneka ami khan la alag leader khan bi, alag alag party khan bi Congress ke support kora sabo pari ase. Like some local parties khan bi Congress ke support kora sabo pari ase. Aro NDPP, BJP tahan 60 MLAs constituency te, like, sirf local, non-local manu khan he bishi support kuri ase, eneka bi hunibo pari ase. Hoile bi eneka bi nohoi, reality te Naga manu khan bi kunba toh support kuribo, nohoile bi eman dangor constituency te Naga manu support nakorile keneka jitibo? Aro eneka hunibo pari ase, NDPP, BJP khan toh vote bi kini kena ase, poisa di kena. To eneka social media khan te bi sabo pari ase. Eta fight between final battle ase, aro aji date to hoile 17 ase, kali 18, porsu 19, aro dui dine ase, bishi din nai. To eta tak bi apni khan kun ke support kuribo ase koile confuse hoi thakile confuse tu nahobi, aro apni khan la final decision loi na final vote tu di dibi koina request kuri ase. Apni khan sob manu bi vote dibi, apni khan la universal adult franchise etu tu apni khan action te, like, etu use kuribi apni khan la right tu. Apni khan kam te ase, hoile bi ghor te ase, ghor para bahar ulabo mon nai, gorom ase, ene ki ki bahana nakori na, excuse na di kena apni khan jaina vote tu dibi. Situation tu ki ki hoile bi vote tu dibo lage moikhan. Apni khan 18 years and above thakile, 18 years thakile apni khan tu vote dibi. Aro, like, apni khan Nagaland karne bhal ahibo karne, society change hobo karne, aro Nagaland la, like, as a Christian te bi moi kobo pari ase, as a secular ase, moikhan secular country ase, minority majority sob mili na thakibo la etu thoughts tu thakibo karne apni khan vote dibi koina request kuri ase. Aro apni khan etu video informative lagile comment section te janai dibi apni khan la opinion and views. Apni khan vote for Congress thakile vote for Congress likhibi, aro vote for PDA government thakile vote for PDA likhibi koina request kuri ase. Aro ekta kotha kobo mon ja tu, manu khan bishi koi ase comment te, etu khali election la update khan he di ase. To election eta viral hoi ase, to moi election la update di thakibo. Aro alag ekta viral topic ulaile moi etu alag viral topic te video banabo koina request kuri, janai di ase apni khan ke. Thank you so much.